Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, Teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beuq lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf tiqpov tiqkhaer khaeq taef-aer nawmaf-anr dawq ngaeqcawq-awr, Miqyaer-euq garkawv par maeqnaeq ma de. Nawmaf yawqnan navluf narhaq luf-eu lafkhoer, maqghov shaw nyani narhaq paq-aer ghae-eu jeq jav nar, ngar jawrgar ngaeqcawq le-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawqnan navluf narhaq luf nar, saflar paw siqnya lar, ghovshaw nya lar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr gaq-awr kakhof naeq-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo aqdui gharduq bi kamq shir le-euq mae. Teumirnae iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur aqdui-anr gaq-awr aqdui buq-ir nyani aqdui iqbax gharduq lawrdan naeqlaf shirdan naeqlaf-euq garkawv maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 27 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, uqbya byalar ngae, pirma aqyuif deuq khawr-eu aqyuif aqtsu deuq dawqtawvluf, Yeqsur-anr bisaef-eu gharduq bawqdzaq-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr smrcav paf-awr canrdov ghae-awr, Lormav-euq sanqpaq Pirlav jawrgar canr ghae-euq mae. Lurkaf yawhuiq 23 yawnyir 1 khawr 5 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf bafmaf purjaeq-aer turlar jir-awr, Yeqsur-anr sanqpaq Pirlav jawrgar sheuqghae-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr iqbax pov-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq ngamaf-euq tsawrjeuq-anr garma sheuqbanq-awr, sanqpaq Gaersaq-anr kawqtaq dov naeq laer ngamaf-anr lavcoeq-eu uqtaf, yawqhar yawqha Kali laer kur-eu sanqpaq ma laer aer-eu, ngamaf mawr-eu ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Pirlav Yeqsur-anr narhaq-eu, Nawr Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq ngeur ma lor? Yeqsur aer-eu, Nawr aerluf ngar tawr laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Pirlav tsawrhaq armaf mafma khawr-eu pirma aqyuif deuq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq heughaq laeq-eu ca-eu jeq-anr ngar maqmawr-a laer aernaeq ngae, Yeqsur-anr yawlaeq pov-eu tsawrhaq khoerdeuq yawkhav-aer palaeq dzaeq lar-awr aer-eu, Yurdav mirkhanq khanqlan ni mirkhanq zaqdeuq luiqgha larni aqyawf maeqluf tsovluf-eu mae. Gaqliqlaer mirkhanq-anr maeqdanq bae-awr nymq-mr heugar maeqkeuv lar-euq mae laer aer aer-aer, Yeqsur-euq khoertav iqbax taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav 33 khof jawr ngae, aqyawf aqjeq jeq mr-euq ta. Yeqsur nae mr-euq gar heudeuq mae. Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-euq, tsawruq marbaw deuq-anr bimuiq bidzaq lar-euq, naef ur-eu deuq-anr lavtaq naeq-eu, shir-euq tsawrhaq-anr khawf bi ghofdaef lar-euq, tiqghaq nav shir-euq oeq nan byanlar-euq lmqbymr-anr duqpanq-eu gar bi ghofdaef lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaqzaq-anr teunavni gaq-awr cawba naeq-eu khawf, aqyawf-anr muir-awr diqsaev mawr-eu deuq khawf jawr-euq mae. Teudeuq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer aer nar, naef Saqdaq uvlanr-awr, Yeqsur-anr bimuir-euq mae. Teu uqtaf, tsawrhaqzaq ghawqmyani Yeqsur-anr janlar jir nga laer naef Saqdaq siqnya-eu mirnae, Yeqsur-anr maqbi janlarni, Yeqsur-anr bi diqsaef ni muir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pirma deuq yanrmaeq-eu deuq Yeqsur-anr myavnav-awr diqsaef mawf-eu-aq, aqyawfmaf nae mr-eu yawlaeq-anr Yeqsur dawrcoeni aernaeq-eu mirnae, Yeqsur-anr diqsaef-eu laer laejae-eu mae. Yeqsur-euq yawlaeq aqjeq jeq jav nga laer pov-eu mae. Aqcawq deuq taef khawf maqngeur-a siq. Yeqsur aqyawf-euq maeqnan cantae luf-eu aqyawf-euq zaqlanr tiq ghaq khawf, yawqha-euq sanqpaq-anr muir-awr, muir-eu deuq jawrgar le-awr Yeqsur-anr anqdzaq ler-euq mae. Yeqsur-anr muir-eu deuq laqkhaq yawr caer-eu mae. Teumirnae, pirma aqyuif deuq yanrmaeq-eu deuq Yeqsur-euq zaqlanr khoerghaq-anr pyur bif-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur-euq zaqlanr khoerghaq yawqha-euq sanqpaq-anr muir-eu deuq-anr anaeq-eu aryamq armyan yaeflar nga laer aryamq aertsaq taq-awr, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer Saqloq gawqjawq Geqseqmaqniq yarkmr-anr jawrgar sheuq-awr nae oe-awr binyaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, maqpyeuflar maqkeuvlar minav-aer nae aqyawf-anr keuvle teurle-eu aqyawf aqsurghaq nae anaeq-awr, muir-eu deuq aqyawf-anr nyaefle-eu dawqtawvluf siqnya jirluf mae. Teumirnae, zaqlanr khoerghaq siqnya-awr oe-eu tu, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq sheuq-awr, Geqseqmaqniq laer kur-eu yarkmr lafkhoer dawqtawq ler-euq mae. Teugar jawr tawq ler nar, zaqlanr khoerghaq teugar aqyawf-anr povle mae laer Yeqsur siqnya-awr jawr tawq ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, teungae khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq noeqshaq noeqyanq-eu kuqpyur siqsiq km lof-aer pyeuf-ir-awr, mirtsaq-anr yoerka luf mae. Tiqkhaeq ghae nar, zaqlanr khoerghaq muir-eu deuq, pirma aqyuif deuq, yanr maeq-eu deuq, tsawrmawq tsawrkhav deuq, yaer deuq sheuq-awr, miqdzaq keuq darkawq baf-awr, bafma purjeq-aer oe-eu mae. Yeqsur mawr ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqsurghaq-anr pov te. Ngaq-anr pov-eu jeq mar-iq lar-awq. Ngar heugar jawr ma laer aerkhof naeq-eu mae. Yaer deuq Yeqsur aer-eu dawq-anr yagaq ngae, maeqnan paw jiv khof-ir-awr ghawqmya ghaq coqdzae ghae-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar khoerghaq ma laer aerpeuq-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawqha-anr nyaefle nar, khar ghaenya gar nae mrdeur-awr caevdzeur-eu laer maqngeur nar, teulof-aer aerpeuq-eu aqsurghaq jawr ta. Aerkhawf, Yeqsur-aq, teulof-aer maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq aqyawf-euq ghawrmawr ya lawrnaeq mae laer aqyawf-euq ghawrmawr maqlawrnaeq, maqkamr shir nar, tsawrhaqzaq buq-ir law-ir-eu garma maqdanr-a laer, naef Saqdaq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu uqmov jawrjawr-aer siqbuir lanma-anr ya ir jir mae laer siqnya-eu mirnae, Yeqsur-aq, Ngar heugar jawr ma oe-awq laer oeluf-eu armaf mafma deuq-anr, yaer deuq-anr, pirma deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-eu nga. Aqyawf-euq ghawrmawr cawv-ir ngae keuvni, shir ngae keuvni aqdui-anr gaqsaef lef-eu mae. Aqyawf teunav nav-aer gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq nar, aqyawf-anr jan nar, aqdui-euq yawlaeq yawca dawqtawvluf-anr aqyawf-euq siq nae ciqbur ciqshawr jir naeqlaf-awr, aqdui muiqlar shawrlar-awr, tsawrmuiq tsawrjaq pyeuflar-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shir-eu keuvlar ngae keuvni, ngar khoerghaq ma laer aerpeuq-eu tsawrhaqzaq aqsurghaq jawr ta. Tiq ghaq-iq maqaer peuq-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, Yeqsur-aq aerpeuq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-aq Miqyaer mirnae mae. Teumirnae, tov-aer aerpeuq-eu ghaq Miqyaer mae laer aqyawfmaf siqnya-eu mirnae, cawqguv-ir-awr maeqnan paw jiv khof-ir-awr coqdzae ghae-euq mae. Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer mae. Aqdui gharduq kamq shir naeqlaf-eu laer tsawrhaqzaq-euq shiqshaq piler-awr lawrnaeq saernaeq laf-eu mae. Aqdir aernar, ngar Miqyaer ma laer tsawrhaq-anr bisiq ni teulof-aer aer-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf Yeqsur-anr nyaef-awr, aqyuif deuq jawrgar sheuqghae-awr, aqyuif deuq khawf aqyawfmaf jawrgar Yeqsur sheuqkeuv lef-eu gar yamawr ngae, aqyawfmaf khawf Yeqsur-anr yaeqbawq saerlu-aer parghae naeq-awr, aqgan cirni shuir uqkhov lof-aer jeuf-awr, uqkhov bikhov-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgan cirni uqkhov jeuf-awr bikhov-euq teu-aq, aqjeq aermawf ta laer aernar, Aqdaq Erbav iqbax mr-euq taf nar, mirtsaq khoertav aqgan bidaef larni Miqyaer nae yaqkhaer yaq-euq mae. Teumirnae, aqgan cirni uqkhov khov-eu-aq, Miqyaer nae yaqkhaer yaqtaq-eu jeq Yeqsur nae pijae-eu laer aermawf-eu mae. Aqgan cirni uqkhov jeuf-awr bikhov-awr, artof arkanq nae diq-eu mae. Diq ghaq khaeq ghaq nar, sheuqdov ghae-awr, uqduq khmq laer kur-eu gawqjawq-anr sheuqkeuv ghae-awr, lafyaq khoertav taftaeq naeq-awr, katur naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur lafyaq-anr taftaeq ngae, aqkuir aqlaf-anr smr saeq nae tafnaeq-eu mae. Naqliq 12 laf byanlar ngae, Yeqsur tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar mrjir ma laer aer-awr, uqduq ga muq-awr safcaev-eu mae. Yeqsur safcaev ler ngae, mirtsaq khoertav naqliq 3 laf byanni yanrcuirni pyeuf-ir-euq mae. Teu-aq, marmarni Miqyaer pyeuf-eu ma laer tsawrhaqzaq-anr bisiq bimawr-eu gharduq mae. Yeqsur lafyaq-anr taftaeq taq-eu gar yaer tiq ghaq hawlar-awr, Yeqsur-euq byagha-anr ganq nae cawv ghae-euq mae. Khoerngae, Yeqsur-euq byagha-anr nae siq ghawqmyani yoerle-euq mae. Yeqsur-euq aqkuir aqlaf-anr smr saeq taf-awr yoerle-euq siq hawr-eu, byagha-anr ganq nae cawv-awr yoerle-euq siq-aq, mirtsaq tsawrhaqzaq aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq deuq-euq iqbax-anr tsiqshawr-eu lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq aqsur ghaq-euq iqbax maqkaq, Yeqsur-euq siq nae ciqbur tsiqshawr jir-eu mirnae, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, kakhof-eu jeq yanya-awr, mqmaq maqbyav yazir yawshuif yajawr-eu mq khoertav, maqshir maqnar-eu mirkhanq-anr yajawr mae. Daqoq siqbuir lanma-anr maqya ir-a. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqjan nar, ya ir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqdui gharduq lafyaq khoertav kamq shir ngae, aqyawf-anr muir-eu deuq-anr Yeqsur maq lavcoeq-a. Aqyawfmaf kharjanr mawf-eu bijanr, kharkhaeq mawf-eu bikhaeq-eu mae. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq Miqyaer-euq nuinoeq Yeqsur mrbyan-euq mae. Teumirnae, shir ngae keuvni, safcaevler ngae keuvni, awqdaq taq-awr safcaevler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Yeqsur maqaer, Miqyaer maqaer, aqdui-anr arnav nav-aer gaq-eu nga. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu uqtaf, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae kamq shir peuq-eu mae. Miqyaer khawf, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, tsawrhaqzaq-euq gharduq bif peuq-eu mae. Miqyaer aqjeq mirnae teulof-aer Yeqsur aqdui-euq gharduq bif peuq-eu nga. Aqdui tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, dawqtawvluf naef-eu baoq, shir-eu baoq, siqbuir lanma-euq baoq uqmov awqdaq taq-awr, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqdzeur-ir nyani, siqbuir lanma-anr irluf gar Miqyaer ghawqshaq gaq-awr kakhof-eu gharduq, iqbax-euq gharduq, naef zaqkhav geuf-eu tsawrhaqzaq deuq-euq gharduq, naef-eu baoq uqmov awqdaq taq-awr jawrluf-eu aqdui gharduq, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr bif peuq shir peuq, bifdan shirdan naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax baqdanae maqtsaq maqdawr-eu yarkhaq darnaeq-awr, lafyaq khoertav tafsaef-eu gar yadaq-eu mae. Aerkhawf ni, Yeqsur-aq, aqyawf-anr muir-eu deuq-euq gharduq aqyawf safcaevle luf ngae, Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf mrluf-eu jeq-anr aqyawfmaf maqsiq nya, maqghovshaw nya laer guiqlanq par sharnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr muir-eu deuq, aqyawf-anr diqsaef-eu deuq, aqyawf-anr ganqnae cawv-eu deuq, aqyawf-anr yahaw mae laer aertaq-euq mae. Aqyawf-anr muir-eu deuq, aqyawf-anr diqsaef-eu deuq, aqyawf-anr ganqnae cawv-eu deuq khawf, Yeqsur-anr maqjan lar nar, buq-ir-eu garma maqdanr-a. Siqbur lanma-anr ya ir mae. Teumirnae Yeqsur kamq shir-euq ghaq, aqyawfmaf-euq gharduq khawf ngeur-eu mirnae, Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax pyaeqnaeq-awq laer guiqlanq shar-euq mae. Yeqsur guiqlanq shar ghaq nar, gar mrjir ma laer aer-awr, uqduq garmof-awr shaqcaev-euq mae. Khoernar, Yeqsur-euq ghawrmawr lafyaq-anr nae bafka-awr mawrtawv, yawmuiq-aer tawv-awr, khaqlo-anr nae tafdov taq-euq lmqbymr-anr yawmuiq-aer bafpanq naeq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr muir-awr diqsaef-eu deuq Yeqsur-aq, shir khawf smq nan smq mir nar par ghofdaef lar laer aer-eu yagaq-awr, pirma deuq yanrmaeq-eu deuq, Yeqsur-anr muir-eu deuq, Yeqsur-euq lmqbymr-anr lolaeq laeqma laeqcoeq taq-awr, Yeqsur ghofdaef lar nar, parbi diqsaef-eu laer yaer deuq-anr khaer-awr, smq nan smq mir parbi lof-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq sher. Diqsaef-eu taef-aer khawf nuikhanr maqshir ni bafpanq taq-euq lmqbymr-anr khawf parbi lof-eu mae. Heu-aq, aqsurghaq-euq nuinoeq nga. Naef Saqdaq-euq nuinoeq mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr ghaqler ni laejae duidui khawf maqghaqler nya-a. Yaer deuq smq nan smq mir Yeqsur-euq lmqbymr-anr lofluf mae. Smq nan smq mir byanlar ngae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer uqshawq yawnaf-aer oe-awr, Yeqsur-euq lmqbymr ghaqkhaer-anr laeqcoeq taq-euq lolaeq laeqma ngawqjae le-euq mae. Teungae lmqbymr-anr yawshaef bya-eu ardzaeq-aer khav-eu mirnae, lofluf-eu yaerdeuq myafler jir-awr, yawshir lof-aer coqdzae jir taq-awr gaq-euq mae. Yaerdeuq lof khawf, aqjeq gardanr par coeq-eu, Yeqsur-aq, yawshaef khanqsaer tiqkhav-aer ghofdaef lar shaw-euq mae. Shir-eu jeq-euq baoq, naeq-eu baoq, naef Saqdaq-anr Yeqsur ghaqler jir-euq mae. Yeqsur-aq, ghaqler-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Yeqsur shir-eu jeq-anr nae ghofdaef lar-euq mirnae, naef Saqdaq Yeqsur-anr lavcawv nya-eu baoq maqanr-a. Yeqsur-euq lmqbymr-anr lofluf-eu yaer khoerdeuq yawshir lof-aer pyeuf-ir-awr gaq-eu beular ngae, Yeqsur ghofdaef lar-awr, aqyawf-euq zaqlanr deuq jawrgar ir-awr, aqyawf-euq ghawrmawr bimawr-awr, aqyawf-euq ghawrmawr-anr bi toeqciv haw bi shaw haw-euq mae. Yaerdeuq nae byagha-anr ganqnae cawv-euq marbyawf-anr khawf bi haw-awr, aqkuir aqlaf-anr smrsaeq taf-euq marbyawf-anr khawf bi haw-euq mae. Khoertaf nar, zaqlanr deuq naeq-aer 40 nan 40 mir mirtsaq khoertav par jawr taf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq-aer sharnoeq sher. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq nae khaeqnaeq khavnaeq-awr nae, aqjeq mirnae yashir-euq nga. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Iqbax-euq gharduq lawrnaeq ngae, siqdov le-eu jeq maqjav nar, iqbax maqtsiq shawr nya-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Yeqsur tsawrhaqzaq-anr gaq-eu jeq maqaer jircoer ni huiq-eu mae. Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr damq naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-awr khageuf-awq. Caerbawr yawmuiq khawf, caernmr maqtsof le nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Teugar dur mae. Narkhaq-awr maqjan nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae, nawr aqyawf-anr bijan bighoe-awr, naef-euq zaqkhav geuf gar nae kakhof dovnaeq-awr, mqmaq maqbyav yarzir saflar zir yawshuif bif-awr bijawr-eu gharduq, Yeqsur nawq-euq gharduq lawrdan-awr ghofdaef lar ghaq mae. Nishawq aqyawf ghofdaef lar-euq gar par maeqnaeq ma de. Miqyaer-eu garma shaqzanq dzoeq-anr Dawqgawq dur-anr dawqshaq luf mae. Arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr dawqshaq luf mae. Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nav ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaer nar, mrlaer taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu.